beggúnoré, acá gorí onora beggún bála asó. Toi onorar hañsé faáthor hotá diya giyé, hotár faáth ókkol diya giyé. Toi onora mone raikkó né hoói no fari, tar baade toi abar hoói onorare. Toi ek lombor mazé ki? Ek lombor mazé ki di? Ek lombor mazé dilam de noun. Noun hoilé ki? Nam. Ek lombor mazé noun. N O U N, noun. Noun hoilé nam. Zedún niki nam asé niki hoibo noun English ot. Toi dui lombor mazé óilde Dui lombor mazé óilde adjective. A D J E C T I V E, adjective. Tin lombor mazé óilde adjective or mane ki? Namor sinno don. Toi tin lombor mazé óilde pronoun, samnam hoó añára hotáttu, samnam, pronoun, P R O N O U N, pronoun. Toi pronoun hoilé ki? Samnam. Toi sair lombor mazé óilde verb. Verb hoilé ki? Action. Ze hono kessú goré de, ínore ki hoibo? Verb buli hoibo. Fañs lombor mazé óilde adverb. Só lombor mazé óilde preposition, P R E P O S I T I O N. Preposition hoilé ki? Añára hodún hotá no hoó ni, eçé, uçé. E hodún añára ekkán hotá no hoó, yián bade dahá zaibo, hondilla hondilla gorí dahá zaibo. Toi háñt lombor mazé óilde conjunction, C O N J U N C T I O N, conjunction, conjunction. Conjunction hoilé ze hotá hodún añára hodún join gorí no de, endilla no hoó añára yián. Ibá loi de uba, ibá loi ar uba loi. Añára endilla duwa bong gorí no hoiya, ibáre ki hoibo? Conjunction. Toi ar uggwá asé de ki buli hoilé? Interjection, interjection. Interjection hoilé añára hodún bolo goríyore añára hodún mehsús no gorí, mehsús zahér no gorí, mehsús zahér gorí, bolo goríyore mehsús hodún zahér gorí de, mehsús. Ínore ki hoibo? Conjunction hoibo. Toi acá gorí onora buzí faijjó. Toi ek lombor mazé noun, hondilla noun, nam ki nam? Example hoi. Lam mazé example. Example hoilé mesal. Mesal diya zar onorar, kiyá mesal sára onora kessú kam buzí no fare, mesal laibo. Toi mesal hoilé ki? Chair. Chair hoilé ki? Chair, añára to chair hoó de. Chair is in the room. Toi chair óilde room or mazé. Toi eçé nam hoón aiccé? Nam. Chair óilde chair or nam, yián ekkán nam. Toi room hoó de room yián or nam. Edine nam aiccé. Ke chair o nam, room o room. Room hoó na, ar ekkán hotá nai, room nam. Room, room óilde nam. Toi eçé nam dekí, ar ekkán sai. The pen is on the table. Toi holom óilde kumor uore. Toi holom ki aiccé? Nam aiccé, holom, nam. Ibá nam, right? Toi ibá nam. Toi abar eçé ki aiccé? Table, table or nam. Tóile ki hoibo? Nam buli hoibo. Te arekkán sai. Arekkán ki sai buli hoile, beci suza suza hotá ókkol asé. Onora use gorí. Toi arekkán ki aiccé, arekkán mesal hoiyum. The horse is eating grass. Toi house hoile, horse hoile gura. Guraye ker hár. Yiánor cúra céde mani, cúrar mani óile nila. Toi horse hoile, horse hoile ki? Gura. Gura ki nam? Gura ekkán nam, right? Toi arekkán ere giyé noun aiccé, óde nam aiccé ki? Grass. Grass hoile ki? Ker. Guraye ker hár. Toi ere nam hoón aiccé? Aiccé. Ere ar hondilla nam hodún, sai. Toi John was with me in the hotel. Hotel. Mani ki aiccé? John hoóde híba añár fuañri hotelor mazé aiccíl. Hotelor mazé aiccíl. Hotelor bútore aiccíl, ki hoibo? Toi ere John hoóde ki nam, yián ekkán nam. Maincór nam. Ibá nam óiye. Tar baade ere hotel, hotelor nam óiye. Toi endilla gorí ere, zenne niki añí ehón banai, endilla gorí banai ere onora saiba. Toi arekkán zai. Arekkán ki asé? Dui lombor mazé adjective asé. Adjective hoile ki? Adjective, asani nam, asani mesal, asani mani ki hoó? Ze honókkán sinno don. Hondilla buli hoile? Example. Ibá óile adjective, adjective or example. Toi adjective. Adjective hondilla óibo? John is good boy. John bála fua. Toi John bála fua, ibár ki sinno diye? Bála de yián sinno diye de ibáre. Bála de yián hoiyó de tui. Toi ere adjective hon aiccé? Good. Good adjective aiccé. Toi sinno diye de tolla. Arekkán hoile, Abdullah is taller than Hassan. Toi Abdullah hoóde híba Hasanottún lamba. Toi sinno diyo de. Toi ere adjective hon aiccé? E adjective diya. Taller hoóde híba adjective aiccé. Ibáre adjective hoó. Kiyá? Sinno diyo. Hondilla gorí sinno diyo tui? Lamba hoiyóre sinno diyo. Toi arekkán zai. I am coming soon. Soon hoile ki? Toratori. Hondilla gorí aiyór? Toratori aiyór. Añí hára aiyír. Añí hára aiyír. Toi hára aiyír héçe ei soon yián ki óiye? Adjective óiye. Toi héçe adjective, bout óile adjective asé, onora hoiyum. Eiba adjective nilla. Toi aró mesal asé, mesal hondilla buli hoilé, onora bout dhoilla dhoilla use gorí, estemal gorí fariba. Toi endilla hoito fariba, there are 20 students in the school. Toi iskulor mazé 20 zon fuain asé, forinna fuain. Toi 20 zon fuain asé, en hoiyé de héçe tuñí sinno diyó de. Hozon? 20 zon. 20. Toi ibar ki óibo? Ei sairte. Toi endilla gorí onora saiba. Toi acá gorí onora buzí faijjó. Toi aró dahá óibo, duwa duwa beci dahá no faijjum, kiyólla buli hoilé añár video lamba ói zargói, toi onora saiyóre question faiba. Ar ehón adjective de, noun adjective di ar kó mazé. Onorare cúkuriya añár video sai de híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button gori diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fathai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoóde, ei notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile mottor bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future la bála óibo.